Mae hwn un o'r sgesis na ddim wneud ti, yndi? Mae hon yn, yndi. Yndi. Iawn, dad. Iawn, dad. Y syniad oedd, am yr hogyn ma. O, jyst i, wedi ymddangos o'n unlla, de? Ie. Ymddangos o'n unlla, ia. Wedyn, oedd o- oedd y dyn ma. Ddim yn gwybod sut i ddod allan o'r sefyllfa bod o di ennill mab, just fela. Ond... Yy, Chwarae fo ta. Ie, chwarae fo. Chwarae fo, ni gweld. Ie, ie. Mae'n rhyfeddol bod ni wedi ffilmio Yndi. ar sail y syniad da ni newydd Yym, Ie. a mi o- mi ath o drwy brosesa, mi oedd ar un adeg Hitler oedd yn mynd i fod yn y car de. Ie. A, a rhyw enwogion hanesyddol neu rhywbeth oedd ar un adeg. Sa'n well. Sa'n ei fwy synnwyr. Yym, ella sa hwnna 'di gneud ti ella. So mae o newydd fod yn ôl bosol fi ar y ffordd adre i weld i gariad. Iawn, Dad? Pwy ti ta? Funny ha ha, Dad. Gwrdd fynd o'n? Dydd Hedydd di'r yy hogyn ifanc. Ond o'n ffôn i. Helo. Hedydd, ie, Helo? oedd o'n haeddu bod ar teledu. O fydd Dydd Hedydd Haia. yn superstar. Fydd. O, ges di'r gwin ideal. Do, ond... Yy, Iawn? Dwi'm yn gwybod pwy dwi. Be ti fel? Ti'n gwybod pwy O'n i jyst yn mynd i siop yn hwn. Nes i ddod yn ôl i car, o'n i eistedd yna. Be ti fel? Ti'n eistedd yn car? Be ti fel? Be ti fel bwyd yn cyrraedd chdi ddim yn dod? Oedd o'n jyst yn eistedd yn car. Be ti fel? Dim syniad pwy dwi. Mae'n mor neud i dad. Na, sori, rhaid chdi ritho fo. Dad, ydy benod yn treiglad trwynol neu, neu treiglad meddal? Oedd o'n helpu fi bod ni'n ffilmio'r sketch yma ar noson tân gwyllt. Ac oedd Hedydd Hedydd eisiau mynd i weld y tân gwyllt, ond o'n gorfod darfod erbyn 7. Dim bod yna'n esgus. Na, na. Na. Ond, yn y diwedd, nath o lwyddo. Ond nath y box troll Ia, mae gen ti'r uh, Caterham Supersport, e. A ma' hwnna'n neud 140 brake horsepower. Ond mae gen ti'r Ariel Atom. Y syniad ar ôl hyn oedd bod y tad erbyn rhyw fath o lyfr ar gyfer plant. So mae'n darllen be bynnag sy'n gwmpas, gwmpas lle. Iawn. E, amser babies fan, ie? Caru chdi, Dad. Caru chdi hefyd, met. Oedd o'm oedd o'm cweit yn siwtio hiwmor dim byd ella. Neu Ella. hynny 'di mae o bach yn slow hefyd ella yndi? So Yndi, yndi. bach yn od. Hwn oedd Ie. hwn oedd y pay-off yn diwedd am hwn. Na, na, ie, ni'n gofyn hwn. Dwi'm yn gallu cysgu. Ella bo' chdi gor'o' bod yn riant i gael y jôc wedyn. Ella na dyna'r peth t'mo'? Ond 'na fo. Da ni'n dysgu rhywbeth, man. Da ni'n well pobol rwan bod y sketch ma 'di gael ei wneud. Dyn ni rwan. 'Na fo. Dwi'n siŵr bo' chi ddim gwell pobol o wrando arnon ni malu cachu amdano fo chwaith. Na. Wel. And cut.